Siyanamkela Avalanche of Grace. Gama lam ndithenjiwe. Molweni apho nikhoyo ngexesha leholide, ixesha lophumla. Siyakholwa apho ukhoyo kukho iphisi, kukho uxolo, kukho uvuyo. Namhlanje sizawuthetha ngoxolo, iphisi. Into emasiyazi ke futhi yokuba njena le season, Jesus is a reason for this season. Ngeba asinayo le lonwabo lophumla uba besingazozalelwa umntwana, uba besingazozalelwa i-Prince of Peace. Jesus is a Prince of Peace. Xa ungekamamkeli uYesu, ndincede umamkele uzofumana olu xolo, ngoba olu xolo sozulufumana elizweni. Itsho iBhayibhile. Siya kwiBhayibhile, siya kuYohane 14 ivesi 27. Uthi uYesu kubafundi bakhe ebaxelela into yoba uzawunyuka. Xa enyuka ebuyela kumaxhoba ayakhawulezayo, Father God uzawusishiyela umthetheli, uzawusishiyela iHoly Spirit, umoya ongcwele ozawuba nathi, ebakhonsola, ebakhuthaza. Uthi kubo kuvesi 27, ndishiya uxolo lwam kuni, ndininika uxolo lwam. Andininiki njengokunika kwehlabathi. Mayingakhathazeki intliziyo yenu, mayingabi nabugwala. La mazwi athetha nam nawe ngempela into yoba nje uYesu usinikile, usishiyele uxolo, usinikile iphisi. Ngoku thina masingasoloko sikhathazeka xa ihlabathi linganaphisi, lingasifuni. Thina into masiyenze, masibe yintoni? Sibe zii-peacemakers. Utshilo xa efundisa kuMatthew 5:9. Athi banoyolo abaxolisi, ngoba bawubizwa bakuba bangoonyana bakaThixo. Xa sihleli kwiindawo ezingenaxolo, apho kungekho imvisiswano khona, uYesu ufuna senzeni? Singagaleli ipetroli into yoba abantu mabaxabane. Sibe zintoni? Sibe zii-peacemakers. Xa ke kufuneka ube yi-peacemaker, kufuneka inyani, the truth and the trust. Kwenzela ukuthi kubekho iphisi, kufuneka kube kuthetha inyani, ukwenzela into yokuthi njena kuzoviswana, kubekho imvisiswano. uYesu Kristu indawo enemvisiswano uyijongile, uyayithanda futhi, uyithanda kakhulu. Simkhumbule naphaya xa emveni kovuko lwakhe, after i-resurrection, into yokuqala wayithethayo kubafundi bakhe, evela kubafundi bakhe kuvaliwe, bezivalele bezoyika amaYuda. uYesu wazibonakalisa kubo, wathi nje uxolo lwenkosi malube nayo. Esababona nje, bathi wababonisa ke ngoku izandla zakhe nengxuma apho bekukho izikhonkwane khona nangapha ecaleni, wababonisa. Bavuya ngoku, babona ukuthi njena uYesu khona nyani, umhlaba wethu, umzali wethu khona. Bavuya ngoba ngantoni? Babengenaphisi. uYesu uyabazi into yoba kwakungekho phisi, kwakusoloko benewari, benezidubaduba, becinga fana bazawubulawa. Waphinda okwesibini wathi, peace be with you. Xolo lenkosi malube nani. Emveni sebabonisile, watsho kabini pha uYesu Kristu. Uxolo into ayithandayo uYesu Kristu. Uxolo ke alutsho uba ziba khona izivunguvugu. Xa unoYesu Kristu uzawuba noxolo in the midst of the storms. Noba kukweyiphi imini, awuzenzeli ngokwakho, kwingenxa yantoni? Kungamandla omoya ongcwele ongaphakathi. Nguwe our helper, nguwe ozawuncedisa ukunike uxolo. Jonga phaya kuMark 4:39, abefundi bakhe babesebekhala
kwavela isivunguvungu elwandle, isiphithiphithi storm. Babona ngathi hayi apho sizawufa. uYesu ulele ngelo xesha, uzilelele kamnandi kwipillowcase yakhe. But awukhathali nasi tshabalala nje. Bethetha noYesu, wavuka uYesu wathi peace be still. Bethetha nolwandle, lwathi tu ulwandle, wathi ithi tu. Nakuwe ke yamkela uYesu ukwenzela into ukuthi njena uzofunda into yokuba xa unaye noba uneyiphi ingxaki uzawuba nepeace, uzawuba peaceful in the midst of the storm. Uthi usilwa ngapha ngomthandazo, uthi uthandaza ngapha, awuzusoloko ukhala xa unoYesu Kristu, ngoba uzawunika ipeace. Inkosana yoxolo, Isaiah 9:6. Inkosana yoxolo, Prince of Peace. Masoloko ngalo lonke ixesha simthembile, sithembe ukuba njena naziphi neengxaki zethu masize kuye nazo, uzasinika uxolo. Olu xolo lapha ngaphakathi kwakho uzawuvuseleleka ngakumbi ngoba usoloko unaye, usoloko uthandaza, uloku ufunda nelizwi lakhe. And ke apho ke ngokuxolo lakhe luzawuba kuwe nakweyiphi neengxaki. Iingxaki zingakuhluli uYesu Kristu ekhona, Prince of Peace, in this season. Khathasekile noba ukweyiphi neengxaki, ndizokukhuthaza into yokuthi njena usoloko ubambe upeace yakho, soloko ubambe uxolo lwakho, uliqoqe kunjalo nje, uzixelele ukuthi akho simo esizawuthatha uxolo lwakho. Wamke yonwabela isizini yakho, yonwabela ixesha lakho, nayiphi na uyonwabele isizini yakho, uyonwabele irelationship yakho noJesu Kristu. Stay blessed.